Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алина. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕйы рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны иу цау. Уый у ӕфсӕддон службӕгӕнӕг. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады ис аст ӕмӕ карантины та 138 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕйы амард ноджыдӕр цыппар адӕймаджы. Оперативон штабы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, суткӕйы мидӕг тӕссаг диагноз бафидар ӕрцыд ноджыдӕр фӕндзай адӕймагӕн. Афтӕмӕй абоны онг Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц схызт 2957 адӕймаджы онг. Куыд зонӕм, афтӕмӕй коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн дунейы фӕзынд медицинон маскӕты цухдзинад. Нӕ республикӕйы ӕвзонг адӕймӕгты хъӕппӕрисон къорд зындгонд дизайнер Бекъойты Хохы къухдариуӕгадӕй бахуыдтой 5000 маскӕ фылдӕр ӕмӕ сӕ рынчындӕттӕн, стӕй хицӕн цӕрджытӕн дӕр дӕттынц лӕвар. Ацы бонты та маскӕты иу ахӕм парти арвыстой Къуайсайы рынчындонӕн. Къуайса осталась последняя, куда мы привезли в их медучреждение. На этом мы прекращаем шить маски, потому что уже нету тканей, и как бы доставка ткани очень сложно. И осталось какое-то количество отшитых масок, которые мы будем устроим такую мини-акцию и будем раздавать их в городе всем желающим. Призываем беречь себя и дай бог, чтобы эти маски никому не понадобились от болезни. Ныр цалдӕр азы Цхинвалы кусы бирӕпрофилон колледж. Ам райсӕн ис алыхуызон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дӕсныйӕдтӕ, куыд зӕгъӕм, хуыйыны, арӕзтады, хӕринаг кӕныны ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ ацы аз ам дӕр ахуыры процессыл бандӕвта коронавирусы пандемияйы тыххӕй карантин банконд кӕй ӕрцыд, уый. Колледжы студенттӕ рагъдон фӕлварӕнтӕ куыд дӕтдзысты, стӕй ацы ахуырадон уагдон абитуриенттӕ кӕд райдайдзӕн исын, ӕппӕт уыдӕтты фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Колледжы къухдариуӕгадмӕ бирӕ фӕндтӕ ис, фӕлӕ сӕ сыххӕст кӕнын баст у пандемияйы уавӕримӕ ӕмӕ ахуырады министрады уынаффӕтимӕ. Развӕлгъау рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ колледжы студенттӕ онлайн хуызы нӕ ахуыр кодтой. Алкӕмӕ сӕ ӕмбӕлон техникӕ ӕмӕ интернет кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ. Развӕлгъау саразгӕ графикмӕ гӕсгӕ студенттӕ къордгӕйттӕй къуыри иу хатт цыдысты колледжмӕ ӕмӕ сын ахуыргӕнджытӕ лӕвӕрдтой хӕслӕвӕрдтӕ хӕдзармӕ. Каждый курс будет приходить в неделю один раз преподавателю сюда в колледж и готовиться к экзаменам. К их приходу мы дезинфицировали все помещение, парты, ну, все, что можно было. Цӕмӕй фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕджы бирӕ ма ӕмбырд кӕной иу ран, уый тыххӕй студенттӕн аттестацион нысӕнттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕнӕхъӕн ахуыры азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Чуть сложнее дело обстоит, конечно, с выпускниками. У нас 96 выпускников. Они тоже приходили в неделю один раз к своим руководителям и готовили дипломные работы. Ахуырады министрадимӕ бадзурыны фӕстиуӕгӕн студенттӕ йӕ дипломон куыст бацӕттӕ кӕнын кӕмӕн бантыст, уыдон сӕ бахъахъхъӕндзысты. Чи ӕнӕма сарӕзта, уыдонӕн та паддзахадон фӕлварӕнтӕ уагъд ӕрцӕудзысты июны мӕйы кӕрон. Бацӕуӕн фӕлварӕнтыл дзургӕйӕ Козаты Лира банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ кусын райдайдзӕн исӕн къамис. С 1 июля по 20, 25 августа мы будем принимать документы. А потом до 5 сентября будут приемные экзамены. Мы будем работать, минимальное количество людей будет в приемной комиссии, чтобы опять-таки мы будем опять-таки обрабатывать эти помещения, и маски, и дезинфицирующие, все будет предусмотрено. Рауагъдон ӕмӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ уагъд цӕудзысты фенцондӕргонд хуызы. Ныры рӕстӕджы бирӕпрофилон колледжы архайы 13 профессионалон фӕдыздӕхӕны. Ног факультеттӕ бакӕнын нырма нӕ хъӕуы. Колледж каст чи фӕвӕййы, уыдон вӕййынц квалификацигонд специалисттӕ ӕмӕ куыстӕй ифтонг ӕрцӕуынц ӕнӕ проблемӕтӕй. Большое количество абитуриентов приходит на отделение повар-кондитер. Но я вот очень хочу сейчас воспользоваться вот этим случаем и сказать, и предупредить всех, что работающих абитуриентов мы принимать не будем. Мы будем вот с них брать расписки с абитуриентов, и в случае, если обнаружится, что он работает и он очень много пропускает, конечно, он будет отчислен. Бирӕпрофилон колледжы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕн ахуырӕн арӕзт цӕуынц хорз уавӕртӕ. Лӕвӕрд сын цӕуы стипенди, ис сын ӕнаргъ хӕрд ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон транспортыл ӕнаргъӕй цӕуыны бар. Дӕрддзӕф районтӕй чи у, уыдон та ифтонг цӕуынц ӕмдзӕрӕндонӕй дӕр. Условия у нас замечательные. Вы знаете, во-первых, бесплатный проезд по республике, жителям деревень. Одноразовое питание, абсолютно полноценное питание. Стипендия, простая стипендия, это 570 рублей. Социальная стипендия, это дети из нуждающих семей, они получают и простую стипендию, и социальную стипендию, это в пределах 800 рублей. Есть президентская стипендия, это если он отличник и активный общественный деятель. Ныййарджытӕ бирӕтӕ уӕлдӕр ахуырад нымайынц ӕнтыстджын царды бындурыл, фӕлӕ профессионалон ахуырад нӕ хъыгдары карьерӕ аразынӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн. Четхъоты Регинӕ, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ацы аз карантины аххосагӕн скъолаты уагъд не рцыд рауагъдон бон, фӕлӕ сын арӕзт ӕрцӕудзӕн рауагъдон бал. Ацы бонмӕ рауагъдонтӕй кӕй бафӕнда, уымӕн йӕ бон у Гаглойты Хазбийы уӕнгылуӕвӕг дукани Рухсы тынӕй ӕнӕаргъӕй рахӕсса рӕсугъд уӕлӕдарӕс. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Гаглойты Хазби уӕнгылӕвӕг дукани Рухсы тын ацы азы скъолайы рауагъдонтӕн сарӕзта хорз лӕвар. Ног къуырийӕ уыдонӕн фадат уыдзӕн дуканийы ӕнӕаргъӕй уӕлӕ ӕмӕ къахыдарӕс, стӕй алыхуызон бижутери равзарын ӕмӕ рауагъдон балмӕ рӕсугъд фӕлыстӕй ацӕуын. Къуырисӕрӕй социалон магазин Рухсы тын райдайдзӕнис ног режимыл кусын. Ног режимыл куыд райсом боны 12-ӕй изӕры 5 сахатмӕ куыст кӕнджынис ӕрмӕстдӕр скъола чи фӕуд кӕны ӕмӕ ног сӕрдмӕ чи усы сывӕллӕттӕн. Сӕмӕнӕй бакодтон дунайы тыххӕй ма мӕм ис стыр ассортимент, рӕсугъд къабатӕ, костюмтӕ, сорочкӕтӕ мӕм ис. Хъуылымбегты Елена нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ дуканийы ис бирӕ ног дзаумӕттӕ, кӕцытӕ ӕрбахӕссынц нӕ горӕты дзаумӕттӕ уӕйгӕнӕн дуканиты хицӕуттӕ. Уый фӕстӕ сӕ уыдон байуарынц цыбыркъух ӕмӕ вӕрӕз адӕмыл. Ныртӕккӕ дуканийы 100 къабайӕ фылдӕр. Выпускниктӕ куы ахӕссой сӕхицӕн састцахъа, сыцахъа, уый фӕстӕ та социалон магазин бакӕнджын йӕ дуӕрттӕ хуымӕтӕг адӕмӕн. Табуафсир босат алкӕцы взонг адӕймаг дӕр скъола чи фӕуд кӕны ӕмӕ сывзарӕд йӕхицӕн йӕ дарӕс йӕхи сыхзӕн хъӕуы ахӕм. Дуканийӕ ма дзаумӕттӕ арвитынц республикӕйы районтӕм дӕр. Хӕрзаудӕн дукани Рухсы тын не мбӕстӕгты алкӕмӕн дӕр фадат дӕтты, цӕмӕй баххуыс кӕной ӕвӕрӕз адӕмӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у сихор улӕфты рӕстӕджы ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ цы дзаумӕттӕ фӕнды, уыдон дуканимӕ раттын, кӕцытӕ ӕндӕртӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Мах цӕрӕм тынг рӕсугъд бӕстӕйы, фӕлӕ нӕ иуӕй-иутӕ уымӕн аргъ кӕнын нӕ зонынц. Сӕхи ӕрдзы хъӕбысмӕ куы айсынц, уӕд сӕ фӕстӕ ныууадзынц ӕнӕфснайдӕй. Ӕмӕ кӕд нӕ энтузиасттӕ ӕфснайӕн зиутӕ саразынц, уӕддӕр уыцы ӕфснайд бирӕ нӕ ахӕссы. Ӕмӕ уый та мӕгуырауӕрдӕм зыны нӕ алфӕмблай ӕрдзыл. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Бахъахъхъӕнӕм ӕрдзы сыгъдӕгдзинад, ахӕм лозунгимӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ауагъта экологион акци. Комитеты кусджытӕ бархионтӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ иумӕ бафснайдтой Хъеиты хъӕуы суадоны алфӕмблайы. Зиууӕттӕй алчидӕр йӕ къухмӕ райста кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдтой сыфтӕр ӕмӕ алыхуызон бронӕй ацы территори сыгъдӕг кӕнынмӕ. Инициативон къорды уыд 30 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст 100 голлагӕй фылдӕр бырон ӕртымбыл кӕнын. Стыр бузныг стӕм прокуратурӕйы кусджытӕй, тынг нӕ фӕкастысты, дирижеры куы фснайдтам. Ӕмӕ ныр та нӕ фӕкастысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Ӕмӕ Игорь Георгиев фыртӕн дӕр стыр бузныг, уыдон дӕр тынг бирӕ куыст сын ис алы бон дӕр тынг фыдӕбон кӕнынц сӕ кусджытӕ, фӕлӕ нын уӕддӕр уымӕн мӕ цувӕр лӕппуты рахицӕн кодтой. Ӕмӕ стыр бузныг ноджыдӕр дзурын, абон нӕм чи ӕрбамбал ис, уыдон кусӕг фӕсивӕд, ахуыр чи кӕны, ахӕм фӕсивӕд. Мӕ сӕ бузныг дӕн, мӕ комитеты номӕй сын бузныг алкӕмӕн дӕр базонгӕ стӕм, тынг дзӕбӕх рӕстӕг арвыстам. Сыгъдӕг уӕлдӕфы кусын алкӕддӕр хӕссы ӕхцондзинад, уӕлдайдӕр та куысты фӕрцы куы рафидауы нӕ алфӕмблай. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алчидӕр йӕ хӕсыл хъуамӕ нымайа ӕрдзы рӕсугъддзинадмӕ аудгӕ ахаст дарын ӕмӕ ахӕм зиутӕ арӕхдӕр аразын. Мын йӕ куыд уынут, афтӕ тынг ӕвзӕр нӕ цӕрджытӕ дарынц сӕхи, йӕ нӕ хӕдзар. Афтӕ нӕма ды дӕ хӕдзары дуар сыхгӕдтай мӕ уый уже дарддӕр дӕ хӕдзар нал у. Нӕ Хуссар Ирыстон у наш общий дом. Ӕмӕ курӕг дӕн алкӕй дӕр, бауарзут уӕ райгуырӕн зӕхх. Ӕмӕ афтӕ не зонын, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, йӕ зӕхх чи уарзы, йӕ Ирыстон чи уарзы, афтӕ нӕ саразы. 30 бирӕ дӕр нӕу ӕмӕ цъус дӕр нӕу. Бафснайдтон уой, фӕлӕ уыдис гӕнӕн мӕ цъус тыхдӕр дӕр бафснайӕм. Мӕй тыххӕй кӕд искӕй фӕнды махмӕ бамбал уа, табуафси. Ахӕм коллективон акцитӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ фыццаг рады у сыгъдӕгдзинады бӕрӕгбон. Стӕй ма дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонимӕ хъазгӕ ӕмӕ худгӕ дӕ рӕстӕг куы ӕрвитай, уӕд куыст дӕр тагъддӕр цӕуы. Да, очень дружная компания, на самом деле все тут быстро-быстро друг другу помогают. И у меня такое обращение, дзуарбонмӕ, например, куы цӕуай, демӕ есы пакет рахӕсс, просто элементарно пакет возьми ма, или сами дӕг схӕссыс, уым сӕ фӕстӕмӕ ныккал ма сӕ, демӕ алас ма дзы. И мусорка-то, ну неужели до такой степени человек не должен уважать свою землю? Обращаюсь ко всем. Надо любить свою землю, надо помогать людям, которые хотят заботиться об этой земле. Помогайте, убирайте, не мусорьте. Это самое главное. Если никто не будет мусорить, ничего не надо будет убирать. Ацы акци фыццаг нӕу. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет ӕрвылаз дӕр цалдӕр хатты ауадзынц ахӕм мадзӕлттӕ. Инициативон къорд ӕрӕджы та бафснайдтой Джеры ӕмӕ Сау дзуӕртты алфамбла. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 35-ӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 9 градус. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 11. Къуайса ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 8. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.